Football team khani china mangāshong kharāmilu, atam mazangluisei. KBSU. Mangāshong shong kharāmilu. Final match kick-off hi ishiwui chief guest na sāmihaora. Chiwui thili ithum khangareo hi haophokra. Hello. CSU players, kala KPSU players. Marāpairangbingna thakta rāmihaolu. Chilāngda CSU fans, KPSU fans, nathumna ichichāshi unit wui technical booth li chiwui ngalemva kharāmiserlu, laga ichichāshiwui team li rākatommiserlu, ningshinara. KPSU versus CSU ngareora. Final match kick-off hi aja ishiwui chief guest. Chief guest valedictory, KAS Peter Shitsangmi, Deputy Controller, Weight and Measure, Government of Manipur. Ajawui khangareowui yang Youngsters Sports cum Conference li final football match li arui joitharpai sāda khangareo khanao ngareoda leiya. Ringphālāk ke, mathālāk ina tu hāngngai. Game spirit li ngareola jang, inaorabing. Mathālāk ngareo sālu. Chiwui khangareo khazat khikhala chi mathālāk game spirit hāngthāla jang, ningshilākra. Ina chief guest sāda arui zanghaora, zanglaga handshake sākhuisa, chief of family jang. Ajawui valedictory chief guest, KS Peter Shitsangmi, ana finalist team khaniwui players bingli ringkaphā khamathā eina ngareokhavai best wishes wui handshake sāda leiya. Ajawui football final ngareokida khalei hi defending champion CSU, Choithar Student Union, jersey kazik, ball kazik sangda khalei, kala KPSU, ball kachar sangda khalei, KPSU, ani khanishina ngareomikida khaleina. VKL Conference kala sports hili yaruina honchingchingda leida khalei sports football hiwui final hi arui ithumna khayang samphanghaora. Yaruili chitheimilishitli CSU, Choithar Student Union hina 2022 wui football defending champion na, kala chili ngathāki kaji Khangkhui Phungthar Student Union arui final ngareokida leida lei. Jersey kazik suit sangda khalei hina CSU, kala kachar suit sangda khalei hina KPSU na. Yaruina yangrumsa, team khani hi khare kharelila final ringtak kahaina. Aja hina kakathuma final rākhangathakna, kala hili Khangkhui Phungthar Student Union na khare kharewui final li two times CSU li yuikahaina. Ithumna yangrumsa, defending champion na athumna ngatangkhuishapra, Khangkhui Phungthar Student Union ashina maikhayā samphangshapra khala, yaruina masangla kathākwui alungli khangareo hi witness sāhaora. Teams khaninina final match wui vang line up sālaga ready sāhaira. Teams kala players saikorali all the best kaji hi hāngchiphunda lei. May the best team win. Fans bing, kali leikhala? Fans bing, kachichāshi team li cheer sāmilu. KPSU! CSU! Arui rākhangarum yarui zangda leikha, hāngchitheimili shitli, arui hi men's football final ngareokida khaleina, jersey kachar suit sangda khalei hina KPSU, Khangkhui Phungda Student Union, kala jersey kazik suit sangda khalei hina CSU, Choithar Student Union, defending champion. Yangrumsersa. Kachishat akha, men's volleyball final, arui football li ngarumamān, arui singkaora, chieina players bingna report sāmilu, KSU versus NLMS, New Life Mission School, Khangkhui Student Union, men's volleyball team, volley court li arui report sāmilu, football hi ngarumamān, simultaneously singkamamān haora. Fans bing, fans bing, team khaninichiwui fans bingli kachithei sāli. Players kala manager bing maningla technical area chili mazangmialu. Hāngluishitli, technical area chili players eina managers bing mang pammilu, fans bingna technical area chili mapammialu, disturb masāmialu. Women's volleyball final singkaora. Host NSU kala NLMS volley court li report sāmihaolu. Nashina rimeida ngareora kala chi kakup ngashida men's volleyball chi singkanaoki kajina. Women's volleyball final arui ground li report sāmilu. Hilākmanei, hilākmanei, yaruirina honchingchingda khalei football match kick off haophok haira. Mathālāk kahai passing CSU na sālaga control masākharawui vang out haira. KPSU throw in. Mathālāk kahai clear kasāli goal attempt wonda KPSU keeper na mathālāk eina tukhuimi haira. Rāyangmiserlu, khangareo hi mathānada lei, yangngailākda lei, rāyangmiserlu. Foul. CSU free kick. Throw in, KPSU. Hello. Mathālāk kahai attempt sākhavai kasāli CSU wui defender na clear sālaga corner kick, KPSU. Mathālāk kahai corner kick, khungli CSU defender na clear sālaga attack tākhavai hotnada lei, sakchangda lei. Mathālāk kahai attempt, CSU na kasāli keeper na save sāda clear sākhavai kasāli foul samphangda. Medic, CSU medic. Women's volleyball haophok haora. Women's volleyball final haophok haora. Volleyball, women's volleyball hi NSU, host Nungshong Student Union, kala NLMS, New Life Mission School, ani khani china ngareoki kajina. Yaruina theiphalungki kaji, NLMS hina women's volleyball wui zingkum khani khuirā kahaina, ajakum khuikha kakathuma khuiki na, host na defend masāshapra khala, defeat masāshapra khala. Mathālāk kahai football final match khangareo haophok leira. CSU na ball singda lei. Number 10, Mister Tierboy. Mathālāk kahai attempt. CSU wui jersey number 7, Mister Sombapam na sālaga KPSU wui keeper na tukhuira. Throw in, CSU. Defender na clear sālaga CSU throw in samphangluishit haira. Goal kick tāhaokida KPSU na thaishangkida leidalei. Free kick, CSU. Team khaniniwui fans na kahoda khangareo hi mathālāk eina zatvādalei, khangareo hi ngachamthā eina leidalei kaji yarui khayang katongkhana witness sādalei. Arui free kick CSU na thaikida khalei hili convert masārarni khala yaruina yangrumsa. Mathālāk kahai free kick attempt kasāli keeper na ngaraikacha save khuishokda clear sāmilaga CSU throw in, KPSU throw in. Hello, hello. Khangareo hi mathānādalei, yangngainādalei da yarui katongkhana ningyāng unglāk eina yangdalei. Team khaniniwui players saikorana game spirit leilāk eina ngareomida khalei hi yaruina ningyāng unglākdalei. Hithāda ngareovāmishum khavai yaruinala katomdalei. CSU na free kick kathak kahai chieina haophokli shithaira. CSU na singdalei. KPSU na singdalei. KPSU na singdalei. Mathālāk kahai cross in, KPSU wui captain, number 6, Mister Pemina. Supporters bing, alungli field chili zangnada mapammialu. Supporters bing. Ball throw. Line chili field alungli zangnada mazangmialu. Kashokmeida kapammialu. Kashokmeida pammialu. Women's final volleyball hi arui ngareora. Women's final volleyball hi arui ngareora. NESU CSU throw in versus NSU ngareora. New Life Mission School versus NSU women's volleyball hi arui ngareora. Chieina fans bing china support kharā sāmilu. Hello, hello. CSU wui player number 7, Mister Somepamna mathālāk kahai attempt sālaga out shokhaira. Yaruili theimili. Jersey number 7, CSU wui Mister Somepam, a hina ajawui tournament hiwui leading top scorer na. Aruirui rāshungda Ana goal tharuk thāikahaina. Goal! Hello. Women's volleyball final hi haophok haora. KPSU 1, CSU Hello. Nil. Women's volleyball final hi haophok haora. Side choose by NSU. Service, first service by New Life School. KPSU wui number 10 na goal score sāda first half hi mathālāk eina ngareoda lei. Arui score hi KPSU 1, CSU nil. Mathālāk eina football ngareoda leiya. KPSU wui counter attack hi danger sāda lei kaji hi yaruina witness sāda lei. Women's volleyball. Final call. Women's volleyball team khani chili final call sāda leiya. Court thili arui report rāsāmihaolu. Minute akhawui alungli women's volleyball final hi haophokli. New Life 1, NSU 0. New Life 2, NSU 0. CSU throw in. New Life 3, NSU 0. Mathālāk kahai goal attempt sākhavaili, sākhavai kasāli CSU. New Life 4, NSU 0. KPSU na ball singda lei. Mister Peimi. Ana mathālāk kahai ball kashak mira. Mister Leishisem na singda lei. Mister Leishisem, jersey number 11, KPSU, ana singda lei. NSU 1, New Life 4. Throw in. Yaruinala ball chi kali tākhala chi khangshanmilu. Kala ball boy bingli, ball boy bingli, hili tāhaira kaji apam chi khangsangmilu kaji hi saklāk eina request sāluishitda lei. New Life 5, NSU 1. Throw in CSU na khuikida leida lei. Mathālāk kahai. New Life 6, NSU 1. KPSU na shanglaga keeper na tukhuira CSU wui. Thaishangmiluishitkida leida lei. Thaishang khamili clear KPSU na kasāli out haokida CSU throw in. New Life 7, NSU 1. New Life 8, NSU 1. New Life 9, NSU 1. Throw in CSU. NSU 2, New Life 9. Goal kick. KBSU na thaishangmiki da leidalei. Khangareo hi mathālāk dalei. Players khaninishiwui khangareo khamathā hi yarui saikora. New Life 10, NSU 2. KBSU throw in. NSU 3, New Life 10. Free kick, CSU. New Life 11, NSU 3. New Life 12, NSU 3. New Life 13, NSU 3. New Life 14, NSU 3. Mathālāk kahai attempt. Mathālāk kahai attempt. CSU na sālaga zangnai kahaina out haira. New Life 15, goal kick. NSU 3. Khangareo hi mathānā dalei. Yarui saikorana mik makhipla yangdalei. Players bing khangareo lungsanmeilu, mathāmeilu kaji hi hāngzangluishitdalei. Handball. CSU kick. Mathālāk kahai attempt sāli. CSU na singdalei. CSU na singdalei. Offside. New Life 16, NSU 3. Mathālāk kahai attempt. NSU CSU number 9 na. New Life sālaga 16. KPSU keeper na tukhuira. New Life 17, NSU 4. Yaruina arui rākhangarum zangda leikha, arui ngareoda khalei football match hi final match. First half ngareoda khaleina. NSU 5, New Life 17. Mathālāk kahai attempt. Number 13, CSU wui Markson. Ana attempt sālaga, zangnāk eina crossbar li zilaga shokhaira. Match hi mathānāda lei. Match hi arui KPSU 1, CSU nil da. New Life 18, NSU 5. Handball, KPSU, CSU free kick. New Life 19, NSU 5. Double up. NSU check. New Life 20, NSU 5. Mathālāk kahai free kick attempt sālaga out shokhaira. KPSU goal kick. KPSU na NSU 6, New Life 20. KPSU wui number 11, Mister Leishise Messi na mathālāk kahai open goal attempt sālaga New Life 21, NSU 6. CSU wui goal attempt kasā kala KPSU wui counter attack li danger kasā hi yaruina match khayangli witness sāda lei. Team khaninina mathālāk kahai strategy khuishokngaroklaga ngareoda khalei hi yaruina yangngailāk. New Life 22, NSU 6. Free kick, KPSU. NSU 7, New Life 22. Mathālāk kahai position li KPSU na free kick samphanghaira. Kick hi NSU 8, New Life 22. Goal onkapai position li pamda lei. Ithum yarui saikorana ringphālāk eina mathālāk eina yangluishitsa. Free kick convert sākhavai kasāli out kathak shokhaokida. CSU na NSU 9, New Life 22. CSU wui fans bing. CSU wui fans bing, ayar kashokmeilu. CSU wui fans bing chi ayar kashokmeilu kaji hi saklāk eina nathumli pot leiya. NSU 10, New Life 22. Yaruibingna ball chi kali tāzangkhala khayangmiluilu. CSU throw in. New Life 23, Semi Warning NSU 10. Offside. NSU 11, New Life 23. New Life 24, last serve, NSU 11. Offside, KPSU, CSU kick. New Life 25, NSU 11. First set won by New Life. Mathālāk kahai kick deliver kasāli goalkeeper na tukhuira. Match khangareo hi mathālākda lei, yangngailākda lei. Throw in CSU. CSU player li handball sokida, KPSU na thaishangkida leidalei. Mister Leishisem. Mathālāk kahai miss setter. CSU na clear kasāli awui lungda. Ana control kasāli miss sāhaokida. NSU 1, New Life 0. Throw in, KPSU. New Life 1, NSU 1, 1-0. NSU 2, New Life 1. New Life 2, NSU 2, 2-0. NSU 3, New Life 2, leading by 1. NSU 4, New Life 2. NSU 5, New Life 2. New Life 3, NSU 5, leading by 2. New Life 4, NSU 5. Khangareo hi mathālākda leiya. New Life 5, NSU 5, 5 all. First half wui score hi KPSU na 1, CSU na nil. Throw in, CSU. Jersey kachar NSU 6, New Life 5. Kala jersey kachar sangda khalei hina KPSU, Khangkhui Phungthar Student Union. NSU 7, New Life 5, leading by 2. New Life 6, NSU 7. NSU 8, New Life 6, leading by 2. Offside. KPSU wui jersey number 11. NSU 9, New Life 6. CSU na theishingki jira. NSU 10, New Life 6. Mathālāk kahai kick deliver sāli offside position li pamsāhaokida KPSU. NSU 11, New Life 6. NSU 12, New Life 6, double up. Mathālāk kahai through ball kasāli CSU keeper na tukhuira. Kala heishangmida CSU jersey number 9, Mister Sorin na singda lei. New Life 7, NSU 12. Mathālāk kahai attempt sālaga KPSU goalkeeper na tukhuira. New Life 8, NSU 12, coming up. Throw in, CSU. CSU wui fans bing chili kashokmei New Life 9, NSU 12, leading by 3. CSU fans bing. Mathālāk kahai long throw in li goal attempt kasāli defender na clear sāda. NSU 13, New Life 9. Corner kick. NSU 14, New Life 9. New Life 10, NSU 14. Corner kick. Mathālāk eina deliver sākhangli, heading katongli. KPSU wui. New Life 11, NSU 14. CSU penalty kick. Goal! New Life 12, NSU 14. Supporter bing chi alungli ground field li mazangmialu. Team supporter bing chi ground field alungli mazangmilu. Final match. Yaruina khayang ningyāng khaung samphangda leiya. CSU 1, KPSU 1. First time ngareoda khaleina. First half ngareoda khaleina. Aruiwui goal scorer CSU wui jersey number 7, New Life 13, NSU 14, leading by 1. Mister Somipam Mashangva, jersey number 7, ana goal score sākhamina. A hi aruirui tournament wui leading top scorer na. Aja arui penalty kathai chi zanglaga ana goal shini thaikahaina aja tournament hili. NSU 15, New Life 13. Mathālākda lei khangareo hi. Defending champion na equalize. NSU 16, New Life 13, leading by 3. 1-1 eina leida khaleina. Yarui khayang saikorana ningyāngda leiya, kala fans kakahobingnala ningyāngda lei kaji hi hāngda leiya. Mathālāk kahai free kick deliver kasāli. Goal zangnai kahaina. NSU 17, New Life 13. KPSU na goal kick thaishangkida leida lei. Foul, KPSU free kick. NSU 18, New Life 13. New Life 14, NSU Mathālāk kahai free kick. 18. KPSU na deliver sālaga keeper na tukhuira. New Life 15, NSU 18, leading by 3, coming up. Throw in, KPSU. NSU 19, New Life 15. CSU defender na ball clear sālaga goal kick. Corner taira. NSU 20, New Life 15. KPSU. New Life 16, NSU 20, leading by 4. Yarui football yangda khaleibing, goal wui akhanukli mapammialu, goal li nganaida mapammialu. Khangareoli yangchilāka. Referee wui vang hapkakhano tarākha leiya. New Life 17, NSU 20. Khangareo hi mathālāk eina leida leiya. New Life 18, NSU 20, leading by 2, coming up. Football ngareoda khalei hi first half na, score na 1-1. New Life 19, NSU 20, leading by 1. Mathālāk kahai pass. New Life 20, NSU 20, 20-all. Goal kick thaira. KPSU na thaishangkida leida lei. New Life 21, NSU 20. Ball chi kali tāzangkhala, apam chi khamachut misālu, ball boybingli chitheisangkhavai yaruibing, ningshilākra. CSU na throw in khuikida leida lei. New Life 22, NSU 20. CSU throw in. NSU 21, New Life 22, leading by 1. Yaruina ningyānglāk eina yangda lei football match, first half, arui china tāhaira. Score hi KPSU 1, CSU 1 da ngaraichā eina leida khaleina. Mathālāk kahai match, KMC New Life 23, Simi Oring, NSU 21. Mathānaiya da players katongali yaruina katomda songaida lei. Ithumna spirit masuitālākla ngarovāmira kaji hi second half honchingching eina leida lei. NSU 22, New Life 23, leading by 1. New Life 24, last serve, NSU 22. New Life 25, NSU 22. Second set won by New Life. Hello. Women's volleyball final hi kupkhaleoda men's volleyball final ngareora. Chieina team khani shichina ready sālaga kapam misālu kaji hi saklāk eina kapona. NSU 1, New Life 0. NSU 2, New Life 0. New Life 1, NSU 2, leading by 1. New Life 2, NSU 2, 2-0. New Life 3, NSU 2. New Life 4, NSU 2. New Life 5, NSU 2, leading by 3. NSU 3, New Life 5. New Life 6, NSU 3. Hello. Ithumwui kazip alung hili Ukhrul District wui MSPDCL wui manager Sothing Kashung. Sir Sothing Kashung rāngarummida lei. Chieina sir na stage vak, hivak kharāmilu, Sir Sothing Kashung. Nana kavao khoni shāda leikha. New Life 7, KSU 3. Stage vak pa hi report kasāmilu. Sir Sothing Kashung. Sir Sothing, nana kavao khoni shāda leikha stage vak pa hi kharāmilāklu kaji hi nali saklāk eina request sāda lei, ningshinara. NSU 4, New Life 7. Vaikhangnao katongawui mangāli. NSU 7, New Life 7. 7, 7. Sompam. Aran nawui chakshima. Vaikhangnao katongawui mangāli chakmai kachithei sāngaiye. Iva ngasotnaola ngasotnao, kala ojāla ojāna yang. Itaola ho, sirla hoye, Sir Sothing, ana ishi Vaikhangnao, akui L Shimray, General Manager awui azingzangli, Sir Sothing hi kazangne. Nganuilākphaiye, Vaikhangwui light wui maramli kashoi kapan leilala katongali complain kasāne ina. So, ana kasak kapai katonga ana yangsangmiye. Thāda kazip hili rāngarumkhamiwui vang Vaikhangnao saikorawui mathun eina ningshire. Kala phazālaga ungnaora. Chieina ishi Vaikhangnao katonga on behalf eina ali memento akha present sāngaiye. New Life 8, NSU 7. Football final, second half. Ningshire. CSU versus KPSU. Haophok haokida leida lei. Arui rākhangarum leisākha score hi 1-1 da leida khaleina. Jersey kachar suit eina sangda khalei hina KPSU, kala jersey kazik suit eina sangda khalei hina CSU, defending champion. Yaruina yangrumsāluisa, witness sāsa, defending champion na title NSU 8, New Life 8. Ashina 8, 8, 0. Yangrumsa. Second half, football second half, mathālāk eina ngareoda lei. New Life 9, NSU 8. New Life 10, NSU 8. Mathālāk kahai passing kathāli KBSU wui number 10 goal scorer ana. New Life 11, NSU 8. Throw in. NSU 9, New Life 11. NSU 10, New Life 11. NSU 11, New Life 11. NSU 12, New Life 11. Medic. CSU medic. New Life 12, NSU 12, all level. NSU 13, New Life 12. Khangareo hi mathālākda leiya. New Life 13, NSU 13. Kala KBSU wui players bingna mathālāk eina ngareomida lei. Substitution. CSU number 3 out. New Life 14, number 5 in. NSU 13. NSU 14, New Life 14. Throw in CSU. New Life 15, NSU 14. Free kick, NSU 15, New Life 15. NSU 16, New Life 15. CSU corner kick. New Life 16, NSU 16. New Life 17, NSU 16. NSU 17, New Life 17. Offside. KBSU na theishangkida leida leiya. NSU 18, New Life 17. CSU throw in. New Life 18, NSU 18. Mathālāk kahai attempt CSU na sālaga, sakna kahaina outshot haira. KBSU na goal kick theishangkida leida lei. Khangareo hi mathālākda lei, fans bing kakaho vāthaira da yaruina khayang malumlākthura da hāngda lei. Kakaho pongmeilu fans bing. NSU 19, New Life 18. NSU 20, New Life 18. Mathālāk kahai pass kashokli, Mister Leishisemna ball samphanglaga goal attempt sākhavai kasāli, CSU defender na clear sāda corner kick. New Life 19, NSU 20. Corner kick. CSU! Down, down! CSU! Down, down! CSU! Down, down! CSU! Ay, fuck you! Back! Back slow, back slow! Mathālāk kahai goal attempt KBSU na sālaga, sāngai kahaina shokhaira. Match hi mathālākda lei. Kha score hi 1-1 eina lei. Team khaninina lungsāmeida pangmeida ngareolaga. Nangrokda khalei hi spirit leilāk eina. Cross inside by Sali. Goal kick thaira. Hello. No problem. CSU wui number 10 na attempt sālaga. KBSU na thaishangda lei. Arui rāzangram leilaga. Jersey, jersey hina khangkhui thumser. Jersey. Greater Student Union. Khangareo hi mathālākda lei. Team khaninina game spirit leilāk eina. Ada khami yanglaga yarui khayang saikorana ningyāng kong samphangda lei kaji phongshokda lei. Throw in, CSU. CSU! CSU! Throw in, KBSU. Down, down! Down, down! Down, down! Mathālāk kahai crossing khami. Goal attempt sāli. Out. Khangareo hi mathānada lei. CSU wui ball kasing kala KSO wui counter attack khamathā hi match khayang hili saikorana ningyānglei, yangngainadalei da jarga witness sādalei. KBSU jersey number 10. Leishisem li pass mikhavai sāli misstep sākida. Mathālāk kahai long range attempt. CSU jersey number 9 na kasāli. KBSU wui keeper na mathālāk kahai save sāda corner kick CSU. Match hi mathānādalei, kakahola mathānādalei, yarui khayangbingnala ningyāngnādalei. Yarui yangda khaleibing china alung kazang maimilu, nathum ayarli mashokminalu, chi chi. Mathālāk kahai goal wui khamorli attempt sāpangluishitda CSU na golden opportunity akha miss sāluira. Title Cup kakhang hili miss kasā china matter masāsāni. Substitution. Jersey number 10 out. Jersey number 16 in, CSU. Hello. 19th General Conference Men's Final Volleyball hi arui New Life versus KSU ngarokida leire. Men's Volleyball Final. New Life versus KSU. Side choose by KSU or New Life. New Life Mission School. Chieina arui final sāhaokida, team li mi khaninili trial ball mira. Chieina mi khanina. Mathālāk kahai ball khangareowuili yangngai thāda leiya. Fans, fans kachina kakho longsan sālala ayar kashok maimilu, alung mazangnalu kaji hi hāngpanda lei. CSU fans bing kazangmeilu. Fans bing, line wui eina ayar kashokmei milu. Fans bing, line wui eina ayar kashokmei milu. Ithum referees bingli khayang tharan, yangmui haipai, nathumna sākhim kahai tharan. Number 6 ni de yamso. Direct, direct goal lu, goal lu. Shabash! Shabash! KBSU throw in. New Life 1, KSU 0. Mathālāk haira, long range attempt kasāli CSU keeper na tukhuilaga. CSU fans, ina CSU ram. New Life 1, KSU 1. Khangareo hi mathānada lei. KBSU free kick. New Life 2, KSU 1. Mathālāk kahai 1-2 pass sālaga. Players machina kateowa thakmeikida offside haira. CSU na thaishangkida leida leiya. New Life 3, KSU 1. New Life 4, KSU 1. KBSU free kick. New Life 5, KSU 1. KSU 2, New Life 5. KBSU na free kick khuikida leida leiya. Domo, domo, goal li 16 lo. New Life 6, KSU 2. KSU 3, New Life 6. New Life 7, KSU 3. Arui players saikorana ningshida la atam tarākha phok leili. Lungsangmeida ngareokhavai, kalam thameida ngareokhavai. New Life 9, KSU 3. KBSU na revive sākida mathālāk eina attempt kasāli nailāk kahai attempt khamathālāk eina goal zatngai kahaina. Out haira. CSU na theishangki leida lei. New Life 10, KSU 3. KSU 4, New Life 10. Substitution. KBSU. Substitution. KBSU. Jersey number 11 out, 15 in. KSU 5, New Life 10. 4. KBSU. KSU 6, New Life 10. New Life 11, KSU 6. KBSU throw in. KSU 7, New Life 11. Shabash! My friend, I love you. KBSU free kick. Dilo, dilo, dilo! New Life 12, KSU 7. Sāshapra kaji kachihān, kala CSU na defense sāshapra kaji kachihān lei. KSU 8, New Life 14. KBSU. New Life 15, KSU 8. Thālāk eina yonkhuida. Thālāk eina yonkhuida. New Life 16, KSU 8. CSU throw in. CSU throw in. Foul throw. Throw in, KBSU. Shabash. KSU 9, New Life 16. No problem. Checksilo, checksilo, checksilo. KBSU na long throw in sāli. CSU na defense sālaga. KBSU li vāshidara. Number 6. Sāpai sādalei. Literally defender. CSU. Defender na. Clear sālaga. CSU na counter sāpai sādalei. KSU 10, New Life 17. KBSU free kick. Fans bing katom, kakaho pangmeilu. KSU 11, New Life 17. New Life 18, KSU 11. Chao! Hey! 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 KSU 12, New Life 18. Post office hai. Team khanina game spirit leilāk eina ngareokhami hi theilaga, yarui ningyāngdalei, ngareo hi mathānadalei kaji. KSU 13, New Life 18. Ball kali tāzanglei khayangmilu. Ball boy bingna tāphāpaimei khavai yaruibing. Ball apam kali tāzanglei khayangmisālu. Arui ngareoda khalei football hi second half final match na. Score hi CSU na 2, KBSU na 1 da leida lei. New Life 19, KSU 30. Corner deliver sākida leida KBSU na. KSU 14, New Life 19. Mathālāk kahai corner deliver sālaga. Defender, CSU wui defender na clear sālaga. Corner kick sāmashidara, KBSU corner kick. KSU 15, New Life 19. Another corner kick. CSU fans bing, shokmeilu. CSU fans bing, shokmeilu. Another corner kick, KBSU. Mathālāk kahai corner kick deliver sāli. Additional time, 2 minutes. KSU 16, New Life 19. Leading by 3 points. KSU 17, New Life 19. Substitution. CSU, jersey number 8 out, jersey number 18 in. CSU substitution, 8 out, 16 in. KSU 18, New Life 19. New Life 20, KSU 18. Throw in, KBSU. KSU 19, New Life 20. Free kick, CSU. New Life 21, KSU 19. Thālāk kahai pass eina kasāli, CSU goalkeeper na tukhuida. Full time. CSU, Choithar Student Union 2, KBSU, Khangkhui Phungthar Student Union 1. Final score 2-1. Thālāk kahai match li defending champion Choithar Student Union na first half li goal akha eina trail sālaga equalize. Sākapam hili, ashina VKL 19th Conference cum Sports Meet. KSU, New Life 21. Congratulations, CSU. Congratulations, KBSU. Thālāk eina ngareokahaiwui vang, saikorali. Ball boys, saikora. Announcing booth. Football ground center li komilu. Ball boys, saikora. New Life 22, KSU 20. Ball boys, saikora. Ita celebration na hik dia zang no, kom sao se. KBSU, runners up, Lushilila. KSU, CSU lila. Congratulations, champion winner. KSU 22, New Life 22.